Ingcuphe ezithende namajoni eli elindele ukuncedisa kwinzame zohlangulo kwiphondo laKwaZulu-Natal kulandela imozulu engantlanga nebangele ukhithika kwekhephu kwiindawo eziliqela kweli phondo. Namhlanje kuthiwe ndlelantle kubadlali bebimoliso bhanyabhanya babini abaphume izandla kweli uDarlington Papa G Michaels kwakunye noSilo Mutloung kwiinkonzo zomngcwabo ezahlukeneyo. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje yandamba indodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzonzundu. Usavaliwe wola wendlela u-N3 ngenxa yekhephu elimandla elikhithike kumaphondo ohlukeneyo kuquka iphondo laKwaZulu-Natal. Umphathiswa womkhosi wezokhuselo kweli unkosikazi Angie Motshekga uvakalise ukungonwabi ngale meko watsho eqinisekisa ukuba isebe lakhe likulungele ukunceda abaqhubi neentsapho ezixingileyo kule ndlela ngeenzame zohlangulo. Umphathiswa womkhosi wezokhuselo kweli uAngie Motshekga uvakalise ukukhathazeka ngabaqhubi abaxinge ekhephini kuhola wendlela u-N3 kwiphondo laKwaZulu-Natal. Utsho eqinisekisa ke ukuba isebe lakhe likulungele ukuya kunceda ngayo nayiphi na indlela. It's quite depressing in the sense that there's some people who've been stuck there for hours. Some will be with children, some possibly need medication, need food, and worse still, even the cold might even begin to impact on them. So it's a very unpleasant situation, but we are also aware that the graders have come in, so there is a bit of a movement. Umphathiswa weKhokta ephondweni umfundisi Thulasizwe Buthelezi uthi unethemba lokuba ngomso kuza kubakho isiqabu. Well, we're hoping that by tomorrow the N3 would have cleared, but the warning is still that people must stay at home for the next few days up until we can see the weather improving. Ngemva kwemini yanamhlanje abaqhubi besele bekhala ngokubethwa liphango emva kokuchitha iyure ezininzi bexingile. Lesi simo esibhekene nawo so isimo esingajwayelekile. Uyabona njengoba ngilana nje sibhekene nenkinga embi kakhulu kumanje njengoba ngihlelelana into engicabangayo manje ukudla. Angazi ukuthi ngizodlani njengoba ngilana nje sisitakhile and asazi ukuthi isimo esizodlula esikhathini esingakanani. Kahle nje sibhekene nengwadla enzima kakhulu njengamanje. Ukanti umbutho wesisa njengomabizwa sabele usabele ngokukhawuleza kwikhwelo lokunceda abaqhubi nenzapho ezidinga uncedo. As people come out from there, and when they get out, if they want to make a stop, I'll give the exact address a little later. They can stop and have free meals. We're also trying to make contact with garages on the road to say that if people come here and have difficulty, we will fund hot meals, snacks and hot drinks for the people. Ukanti abenkonzo zikaxakeka kweli phondo baqinisekise ukusweleka komuntu omnye ngenxa yenqele. Kanti ke amagosa kwicandelo lenkonzo zikaxakeka kumasipala wesithili Chris Hani eMpuma Koloni kunye nesebe lezothutho kweli phondo bakhuphe ingxelo ethi zivuliwe indlela ekuthambekeni kwemini namhlanje bezivalwe ngenxa yokukhithika kwekhephu ngenjikalanga yaphezolo. Nangona kungekho ngxelo zabantu bonzakeleyo nabavalelekileyo kodwa balibazisekile ngenxa yobumanzi bendlela obubangelwa kukunyibilika kwekhephu. uNtsikinoyiya usenzele amagqabantshintshi ngemozulu eMpuma Koloni. Kweli phondo leMpuma Koloni imozulu enkenenkene iqalise kwiveki ephelileyo nalapho sibone indawo ezininzi imvula isina ngamandla kwaye nenkungu ivalile kwindawo ezininzi nendlela kwakhona imigaqo emininzi ibimanzi ngenxa yemvula ebimanisima apha naphaya. Kanti phezolo sibone kukhithika ikhephu nalapho ikhokelele kubeni amagosa azivale indlela ezithile phakathi kweBuckley East kunye neElu neKhowa ngesixhosa. Kanti nale ndlela sime kuyo njengoba ndithetha nawe nje phakathi kweJames Chalata neKomani ibivaliwe iPenhook Pass. Kodwa ke emva kwemini namhlanje amagosa avakalise into kokubana ayazivula ezindlela kuba ikhephu liye lanyibilika. Nangona kunjalo ke kungakhange kubekho umuntu wonzakalayo namfuyo eyafa kodwa abantu balibasekile. Sithethe nomnye wabasebenzi bendlela olibasekileyo ukuya
kusa incwadi kwizikolo ezithile kanti nenye ifamily esithethe nayo ebisiya eMthatha isuka eGauteng balibasekile kangangeyure ezisibhozo. Kodwa nangona kunjalo amagosa ayabongoza into yoba abantu baqhube ngononophelo ezindleleni kuba njengoba linyibilika nje likhephu indlela zimanzi ngolona hlobo. Kanti ke noba ke liyanyibilika izinto zibuyela kundalashe, ndingakuxelela ngaphandle kwamathandabuzo into yokokuba ingqele iqhaqhazelisa amazinyo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya phakathi kweJames Calata neKomani. Bekokwikhaya lakhe lokugqibela namhlanje uDarlington Michaels nowaziwa ngelikaGeorgie Papaji Zamdela. uMichaels wazakhela igama kwimidlalo kamabonakude efana nesidingo The Need neChedis ukubalula ezimbalwa. Papaji usutywe kukufa eneminyaka eyi-78 ngethuba engeniswe kwisibhedlele iChris Hani Baragwanath emveni kwengulo emfutshane kwiveki ephelileyo. Abahlobo bakhe bamchaze njengentsika yethemba kwabaninzi. Ibibanjwe kwihholo yoluntu iUncle Tom's eSoweto namhlanje inkonzo yeqala lemidlalo kumabonakude. uDarlington Michaels nowaziwa kakhulu ngegama lakhe lakumabonakude uPapaji. Abazukulwane bakhe bathi baxhelekile kukunduluka kwale ndedeba. Uphumlile yena indeed because he was in so much pain. We saw him and we were not ready for it. But he has served his time, and unfortunately, isikhathi sethu sonke on this earth is borrowed, whether we like it or we don't. Abahlobo bakaMichaels boleke ngelithi insuku zakhe zokugqibela esibhedlele bezimaxongo. He was a strong man, kakhulu. Ipain bekayifihli. Bayakumbona. But lapha uzobona ngaye afite chasing because sekazwini. But bekayifihli ipain. But esibhedlela ibonile indlela yakhe, but bafithu. Aligala lityibekwe ngogcabalo njengomuntu bezinikele kumsebenzi walo de kwafika insuku zokugqibela. Ebefocus kakhulu apha kwi-theatre, efocus kakhulu apha kwi-arts. Ndiyamncoma ngaloo ndlela. That's why nangoku inantsika zakhe, iziphumo zakhe ndiyazibona ziyamlandela. He was focused. uDarlington Michaels wazalelwa kusapho lwamagcisa, waqala umsebenzi wakhe wokulingisa phansi koqeqesho lwesiswenye semidlalo yeqonga eMzantsi Afrika uGibson Kente. Kamva wangena kumabonakude kunye neIsidingo ngo-1998. Kusenjalo ibigcwele imingembambi ihholo yecawe Alexandra nalapho iqhutyelwe khona inkonzo yesingcwabo sikasaziwayo uSililo Motlounga. Abahlobo nosapho bamchaze njengomntu obenenkathalo nothando. He was very empathetic, very calm. Every situation could be solved. That was Sililo's attitude. Every situation, it doesn't matter, as long as everybody sings their part. He was very big on time. I'm sure you heard earlier, people were saying he was very disciplined in the field, and I think we're going to miss that. My father was someone who always tried to put a smile on everyone's face, whether that would be me or Zamu on our moody days, or a cashier at Spar. He always had something funny to say. There's no person who would support you like Silo. This guy was there for every single occasion that I went through. There's no other words that we can say that he was, but he left us too soon. Today we gather to honor the memory of a truly remarkable man. You were a kind soul who loved me unconditionally. Your love was a constant source of strength and comfort in my life. You were not only a devoted husband, but also the best father to our children. uSililo ubhube esibhedlele kwiveki ephelileyo emva kokuquleka ekhayeni lakhe ebeneminyaka engama-52 ushiya ngasemva unkosikazi wakhe nabantwana abathathu.
Isebe lezobulungisa nophuhliso lomgaqo siseko libhiyozele iveki yokushicilelwa kwencwadi zamafa ngokubonelela ngenkonzo zokuyila simahla incwadi zamafa kubahlali bephondo eGauteng nakwindawo ezingqongileyo. Eliphulo lalijoliswe ekuthinteleni ingxabano zosapho ezinokubakho kunye nengxabano malunga namafa omfi. Ustheliswa Bheja uhlale phansi negqwetha lezomthetho unkosikazi Tholokuhle Mazibuko ukufunda banzi ngokubaluleka kokubhala umyolelo wokugqibela. Ukanti namhlanje sincokole negqwetha unkosikazi Tholokuhle Mazibuko nosicaciseleyo ngokupheleleyo ukuba iwill yintoni kwaye yintoni ukubaluleka kwayo. Incwadi yamafa uma ingenziwanga ilethe inkinga eziningi emndenini nasesihlotsheni salabantu ahambile umuntu ongazange ayenze. Kanti uma eyenzile iwill lezo zinto ziyavikeleka. Ingxabano iyavikeleka. Okwesibili, njengoba sishilo sathi umuntu lo uyakhona ukuthi abeke izifiso zakhe ukuthi nokuthi kwami ngikunika bani. Kumnika ithuba lo muntu ukuthi akusho lokho ngokubhaliwela ukushicilelwe phansi. Kuphinde futhi kumnika ithuba lokuthi akhethe umuntu oyongamela lamafa lawa. uMazibuko uyazikhaba ingcinga zokuba umuntu kufuneka abe sisityebi ukuze abe nencwadi yamafa iwill ngelasemzini. Sithe make sive izimvo zoluntu ngokuphathelene nalomba wencwadi yamafa. Iwill right ngoba mangana will bazolwela imali yakho bonke. So kungcono ube newill yazi ukuthi mawufa ithatha ubani imali yakho. Andinawo umyolelo kodwa ndingathanda ukuba nawo ngenxa yabantwana bam ukwenzela ukuba xa mna nomyeni wam sibhubhile bazi ukuba babelana njani ngephesenti yempahla zethu kuba sineenkomo. Loo nto iya kunceda indlela ababelana ngayo. Iinkcukacha-manani zakutshanje zibonisa ukuba bangaphezulu kwe-51% abemi beli abathi abanayo incwadi yamafa kuba bengenzi ingeniso eyaneleyo. Lo gama i-40% ivuma ukuba iyaludinga uncedo lokubhala incwadi yamafa. Ukanti amawakawaka abantu asebenzise elithuba le-National Wills Week ukuba babhale incwadi yomyalelo wokugqibela simahla. Kwindaba zethu kumzantsi wethu Channel 163 neniziphathelwa eNewsroom Africa, ndingusitheleliswa Bheja eGauteng. Utata uFeya Faku noyimvumi yomculo womnqunqo ijazz inzalelwane yaseGqeberha kwilokitshi yaseNew Brighton eMpuma Koloni. Ixilongo lakhe ulivuthele lamzisela imbasa nodumo kwaye ukwakhengethe ihlabathi jikelele. Isonwabisa amanxila ejazz ngomculo wakhe ophulula umphefumlo. Utata uFeya uye watshintshiselana ngeqonga namagqala emvume ezifana noAbdullah Ibrahim, Bheki Mseleku kunye noThandi Klassen. Kokusiqhagamshelana notata uFeya Faku. Tata uFaku, masikubulise sikwamkele ngexesha lakho. Uye waba nefuthe elininzi kwimvumi eziliqela ingakumbi ezisakhasayo. Ingaba kwathetha ukuthini kuwe ukuba imvumi edlala ipiano uBhokani Daya abe ubhala ingoma ngawe? Ingaba kwathetha ukuthini okuwe? Watsho okukhulu kum, yathetha into enkulu loo nto leyo. Bandinemincili kakhulu ukubana uBhokani Daya ndimazi esencinci kakhulu eneminyaka 8 engekadlali music esabaleka kokwabo ngoba ndandisebenza notata wakhe apha eThubeni sisafunda eUniversity of Natal there. Kutheni kuwe tata uFeya kubalekile ukufundisa amanye amagcisa ngomculo? Kubalekile kakhulu ukubafundisa aba bazemveni kwethu kwenzela ba umculo lo uphile ungahambi nathi xa fike ixesha ba basandulule. Kubaleke kangakanani kuwe, masithethe ngempumelelo yomculo, kubaleke kangakanani kuwe ukubaleka komculo womnqunqo kwakunye necawa? Umculo womnqunqo ubalekile kakhulu
ngoba uyafundisana, ufundisa into ezininzi, uyasifundisa isimilo kakhulu, uyabona. Le nto bathi i-respect ke ezinye ilwimi, ukuziphatha, yonke loo nto leyo ibalulekile ebomini. Iyakufundisa nendlela uma uziphathe ngayo ebomini. Ndithetha ngami ke, yona nto ndayifundayo ke emculweni, kangoba lo we-jazz kuthiwa yi-jazz, ndifunde kanjani uba ndikwazi ukuziphatha kakuhle ebomini bam. Waqala ukuphakamisa ixilongo Tata uFeya ukwiminyaka ekwi-20s ze wafundela umculo kwidyunivesithi yaKwaZulu-Natal. Intoni yakwenza into yobana ngaba ube ngumthandi wexilongo? Eyona nto yabangela uba be umthando wexilongo, usisi wami owandulukayo ebewuthanda kakhulu umculo we-jazz walapha ekhaya. So ndiye ndamamela kakhulu emacocweni akhe. Imbangi yokuba ndibe nomdla ukumamela phaa emacocweni akhe, ndaye ndahlobana nabafana ababini, utata wabo omnye wayedlala ixilongo. So ndafunda phaa kubo kancinci, yawo, and then ndaye ndilandelela yaze ndadicayida ke ngokubana noko xa ndifuna ukwenza into andiyenze hlobo olululo, andiyazi ke beka kakuhle naloo nto leyo, ndifunde kakuhle, and then ndathatha ke ii-lessons kwalapha eGqeberha phaa ebalungwini, and then ndasuka apho ke ndayofunda eyunivesithi yaseNatal ngoko in the 80s. Tata uFeya, sijonge kumnyhadala we-Joy of Jazz. Abathandi nabalandeli bakho bangalindela ntoni kuwe? Bangalindela umculo omyoli, oyi-jazz but onesingqi sesiXhosa, ngoba ndiye ndafumanisa uba isingqi sethu siyakwazi ukuthi sihlanganisane nomculo we-jazz lo waphesheya actually, lo waphesheya wabantu abamnyama. Tata uFeya, masibulele kakhulu ngexesha lakho. Sibulela, inkosi kakhulu siswa. Masiphasa amehlo kwimozulu nesiyiphathelwe ngithabile Makhaphela. Kakhulu kuwe Madikela noma Mzango deskeni yendaba. Ndiyakubulisa nawe mbukeli wami ekhaya, ndikwamkele bethuna eqongeni lam lemozulu. Mna ke igama lam kuThabile Makhaphela, ndinguma Mthembu. Eyamva nje imozulu nemandundu yenjenje. Xa siphola bukela kwiziganeko zamva nje kwiMzantsi Afrika imbi kakhulu imeko, sivile kaloku ngokunako ekhephu kakhulu kwiindawo ezininzi ngamandla kwelaphondo lonke laphaya KwaZulu-Natal, amazantsi phaya koLady Smith bevuswa ingqele ka-13 degrees xa bevuka phaya ekuseni ngomso, beyisonga lamini futhi ngekhephu ngemvula ngala 20 degrees. Kanti ke mbukela amaqondo wakho phantsi naphezulu lokuqala nqaki iphondo liphaka lokhu lona eMpuma Koloni njengapha koBurgersdorp. Lo meko isembi kakhulu, kuyavubanda phaya ekuseni ngaphantsi kweqanda, amaqondo phaya ifikela ku-1 xa belisonga futhi usuku lwabo ngo-19 naye othe gqabagqaba nje ngamafu. Kanti nansi kaloku ubukela imozulu phaya ephondweni lase-Free State ngomso, phaya kumantla phaya koVelcom ngomso, kuyabanda kakhulu phaya ekuseni futhi ngesasine baqhube nosuku lwabo livelelanga kancinane njengapha kwamafu ngala 19 degrees obandayo phaya ebusuku. Nansi ke bethuna imozulu phaya ephondweni laseNtshona Koloni ngomso, kwimpuma yelaphondo Beaufort West umzekelo phaya ekuseni futhi ngamafu nenkwankca nomoya obhudla kakhulu phaya ekuseni futhi ngala 7 degrees, belusonga kamnandi usuku lwabo ngenqanana phaya ebusuku ka-24. Kanti ke phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso ko-Uppington phaa phezulu kwamantla ngo-9 degrees ekuseni futhi bayaqhuba belusonga usuku lwabo kamafu njengephablikiweyo phaya ngorhatya ngo-29 degrees. Mbukeli wam ekhaya, nantsi kaloku imozulu phaya ephondweni laseNorthwest ngomso koVryburg phaya neziphaluka kwasekuseni futhi nkwankca iyavakala phaya ngesa-6 belusonga usuku phaya koMoruleng phaya ngorhatya futhi emva kwedinala ngo-25 degrees. Kanti mbukeli wam imozulu phaya ephondweni apho sikhoyo bethina thina kuseRhawutini amazantsi phaya koSprings kwasekuseni futhi yinkwankca, yingqele, zimvula, ngamathunzi anantshe ngaphabikwe kakhulu phaya ngala 4 degrees
degrees ekuseni futhi kuyabanda kabe isonga imini ngo-14. Nansi bethuna imozulu phaya ephondweni kumantla apha eMzantsi kuseLimpopo njengaphaya koPulukwane phaya ekuseni futhi zezomvula kakhona zikhatshwa ngumoya obhudla kakhulu nelakhephu libikho kakhulu phaya ngala 9 degrees xa bevuka phaya ekuseni. Kanti ke bona phaya ephondweni laseMpumalanga ngomso koMiddelburg kwakusabandi savakala futhi inkwankca yasekuseni ngeSasihlanu belivala kamandi futhi usuku naphaya eMalahleni futhi ngo-15 degrees efana nqwa ke phofu naphaya eMbombela nezomvula. Kanti ubukelo mekhaya kaloku okugqibela nqa KwaZulu Natal njengaphaya ko-Lady Smith Park kwintshona yelalizwe futhi zimvula phaya ekuseni futhi ngo-13 degrees kusabande Vryheid phaya ngenkwankca ka-4 xa bevuka mna kuthena kangaka xesha lemyole. Kamnandi mawethu.